Cálmate hoy. A ver, por favor, silencio. Silencio. Allá están, allá están.